Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx haih duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo longx nyei. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo longx fih hnangv nyei. Naaiv se benx Ziouv nyei en bun mbuo dauh dauh za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx duqv longx hnangv loz wuov nor. Naaiv se yiem Loz-Ngaengc Waac, I^saa^yaa 35 zaang, da'yietv taux 10 yiemc. I^saa^yaa 35 zaang da'yietv taux 10 yiemc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Deic-bung-huaang caux ndau-nqaai oix a'hneiv, deic-bung-haanz oix njien-youh nyei nqoi biangh. Zungv oix nqoi nzueic haic nyei biangh camv nyei, yaac njien-youh nyei heuc jienv orn-lorqc nyei baaux nzung. Ninh oix duqv njang-laangc hnangv Le^mbaa^norn nyei njang-laangc, yaac oix nzueic haic hnangv Kaan^men caux Saalon. Ninh mbuo duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, yaac duqv buatc yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh. Meih mbuo oix zuqc bun mau nyei buoz henv, yaac bun maiv maaih qaqv nyei cing-mborqc souv duqv wuonv. Oix zuqc mbuox daamv mapv nyei mienh oix zuqc henv, maiv dungx gamh nziex. Meih nyei Tin-Hungh oix daaih jaauv win. Ninh oix daaih dingc meih mbuo nyei win-wangv nyei zuiz, zungv oix daaih njoux meih mbuo. Wuov zanc m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, m'normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz. Wuov zanc caux mbai nyei mienh haih tiux hnangv njaih, ga'naaiv-hngongx nyei mbietc haih njien-youh nyei baaux nzung. Deic-bung-huaang oix maaih wuom baetv cuotv, deic-bung-haanz zungv maaih ndoqv liouc njiec. Jorm haic nyei sai-ziou oix tiuv benx wuom-domh, mborngx nqaai nyei ndau oix cuotv wuom-zingv. Yiem hieh juv bueix nyei dorngx miev oix tiuv benx luoqc diqc caux dangh coqv miev. Yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv mienh oix heuc Cing-Nzengc Jauv. Maaih uix nyei mienh maiv haih duqv yangh wuov diuh jauv, se kungx weic Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Liemh hngongx nyei mienh maiv haih yangh dorngc. Yiem naaic maiv maaih sienh, yaac maiv maaih ciouv nyei hieh zoih faaux. Yiem wuov maiv maaih haaix dauh duqv buatc ninh mbuo. Kungx maaih duqv zuoqc nzuonx nyei baeqc fingx haih yangh naaic hnangv. Ziouv zuoqc nyei mienh oix nzuonx. Ninh mbuo oix baaux jienv nzung bieqc Si^on. Ninh mbuo ziouc maaih orn-lorqc hnangv norm hungh ningv bun ninh mbuo yietc liuz ndongx jienv. Ninh mbuo oix duqv njien-youh orn-lorqc taux daauh. You-nzauh caux tauv jiex ndoqc nyei jauv yaac jiex nzengc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Ging-Sou gorngv taux deic-bung-huaang caux deic-bung-nqaai oix a'hneiv. Hnamv daaih meih mbuo maaih camv nyei maiv duqv buatc jiex deic-bung-huaang. Dongh Ging-Sou gorngv taux deic-bung-huaang naaic se maiv zeiz lomc-huaang hnangv, mv baac za'gengh ndau naaic dorngx njang nyei, yietc diuh miev maiv maaih, yietc diuh ndiangx maiv maaih. Dongh naaiv nyungc dorngx nor, mbuo mangc yaac mangc mv jomc, maaih ziex ziepc norm zorng, ziex ziepc norm horngz nyei mingh. Maaih deix dorngx se cuotv deix baav miev-nqaai, cuotv deix baav ndiangx-dorn-fomv. Maaih deix dorngx nor gengh ndau ngoi yangh nzanc siqv nyei, yietc nyungc maiv maaih aqv. Dongh naaiv nyungc deic-bung nor, maaih deix lungh hnoi za'gengh yuoqv gau mv fungc aqv, mv baac lungh muonz yaac juangv gau. Maaih deix se lungh hnoi yaac yuoqv, lungh muonz yaac yuoqv. Se gorngv mbuo gorngv taux hnangv mbuo nyei Taiv deic fai La'zaa deic fai Jaav-Zei Guoqv nor, dongh naaiv nyungc ndau-nqaai, dongh naaiv nyungc deic-bung-huaang maiv nangc maaih, mbuo ziouc maiv nangc duqv buatc aqv. Mv baac mbuo gorngv taux ndau-nqaai njietv i buo norm biauv-deic fai njietv i buo nzong mbuo nyei ndeic naaiv se maaih nyei. Dongh naaic deix dorngx nor, mbuo yaac mangc maiv nangc hiuv, weic zuqc dongh yuoqv nyei gorng, nqaai nyei gorng nor, mv maaih miev, mv maaih haaix nyungc cuotv aqv. Mv baac zuqc duqv taux duih mbiungc nyei ziangh hoc nor, mbuo yaac aengx buatc maaih miev cuotv nyei. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv deic-bung-huaang oix duqv a'hneiv nor, mbuo ziouc mv bieqc hnyouv weic zuqc mbuo deic-bung buatc deix baav ndau-nqaai naaic, yietv taux duih mbiungc nyei ziangh hoc aengx cuotv miev lo haaix aqv. Mv baac dongh Ging-Sou gorngv naaiv deix deic-bung-huaang se hnyangx-daauh dorngh hnyangx-mueiz yaac maiv maaih yietc diuh miev cuotv daaih, yietc liuz hnangv nor dorngx njang nyei hnangv. Mbu'ziex ziepc hnyangx yaac daaih doz deix ndau, maiv maaih haaix nyungc ndiangx, maiv maaih haaix nyungc miev cuotv. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv dongh naaic deix ndau ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, dongh ninh mbuo aengx duqv cuotv miev, aengx duqv cuotv ndiangx nyei ziangh hoc. Yaac maiv daan cuotv miev cuotv ndiangx hnangv, mv baac Ging-Sou gorngv naaic deix deic-bung-huaang aengx oix nqoi biangh daaih nzueic haic. Ninh mbuo ziouc njien-youh a'hneiv nyei baaux nzung. Ging-Sou yaac gorngv ninh mbuo nyei njang-laangc oix hnangv Le^mbaa^non caux Kaan^men caux Saalon nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih hnamv daaih Le^mbaa^non caux Kaan^men caux Saalon maaih haaix nyungc njang-laangc? Le^mbaa^non se benx yietc norm domh mbong, benx yietc norm domh zorng, se hlang nyei dorngx. Le^mbaa^non Zorng maiv gunv taux yuoqv nyei ziangh hoc mv baac corc maaih sorng yiem jienv gu'nguaaic mbong-ningv. Maaih deix yuoqv nyei ziangh hoc mv baac maaih mouc om jienv yaac maaih. Maaih deix yuoqv nyei ziangh hoc nyutc ziux jienv yaac njang gau, zaengh zaengh nyei nzueic gau. Naaiv se Le^mbaa^non nyei njang-laangc. Mv baac Kaan^men caux Saalon Mbong se i norm mbong aengx gauh aiv deix. Mv baac wuov deix i norm mbong, Kaan^men caux Saalon, se benx ndau longx nyei mbong. Wuov deix i norm mbong nyei ndiangx haaix zanc ndiangx-normh yaac ndiemh maeng nyei, miev-normh yaac ndiemh maeng nyei, zuangx ga'naaiv yaac longx, zuangx haaix nyungc yaac cuotv. Hnangv naaiv I^saa^yaa cingx daaih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv hungh heic nyei beiv taux dongh mbuo mangc duqv buatc nyei jauv tengx mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Maiv gunv ih zanc mbuo maiv duqv buatc, mv baac mbuo duqv haiz liuz ninh nyei eix leiz nor, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yiem mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo ziouc buatc deix mbong nyei eix leiz nyei. Mv baac lengc jeiv nyei, yiem I^saa^yaa nyei ziangh hoc ninh gorngv daaih orn I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, tengx I^saa^laa^en Mienh haih gan longx Tin-Hungh, tengx I^saa^laa^en Mienh haih sienx wuonv Tin-Hungh. Nqa'haav ninh mbuo ziouc duqv taux naaic deix njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ging-Sou gorngv taux wuov zanc mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh. Mbuo haaix zanc yaac hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv, Tin-Hungh maaih lingc nyei. Mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc Tin-Hungh zungv haih zoux nzengc nyei. Mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh zoux mv cuotv, mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Naaiv se longx haic nyei jauv, dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc. Mbuo yaac sienx gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo yaac buatc ziex nzunc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Hnangv naaiv cingx daaih tengx mbuo jaa haih sienx wuonv, tengx mbuo jaa kaux wuonv Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou gorngv nyei waac nor, taux wuov zanc mbuo aengx buatc Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh gauh camv jiex, buatc Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh gauh mbuoqc horngh jiex. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih kuinx mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, heuc mbuo oix zuqc bun mbuo nyei mau nyei buoz henv. Eix leiz se mbuo longc mbuo nyei buoz zoux ziex nyungc Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix ziangh hoc baamh gen nyei jauv daaih baeng mbuo, maaih deix se maaih sic nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo, nqaeqv mbuo. Mbuo ziouc haiz naaiv gaax maiv qaqv cau mbuo nyei buoz zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong aqv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo, heuc mbuo jangx jienv doix jang Ging-Sou gorngv daaih duqv longx haic naaic deix jauv. Liuz mbuo ziouc haih longc qaqv bangc Tin-Hungh, bun mbuo nyei buoz henv daaih aengx jorm hnyouv zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Ging-Sou yaac gorngv mbuo nyei cing-mborqc mau, mbuo nyei cing-mborqc mv haih souv mv wuonv, heuc mbuo bun cing-mborqc henv souv duqv jiex daaih souv wuonv nyei. Zeiz nyei, mbuo yiem seix zaangc naaiv maaih ziex nzunc, maiv gunv mbuo nyei orv sin longx nyei, henv nyei, wangc siangx nyei, mbuo nyei buoz yaac maaih qaqv zoux mbuo yiem seix zaangc nyei gong. Mbuo nyei cing-mborqc yaac maaih qaqv jiex mingh jiex daaih zoux gong, maaih qaqv nyiex ga'naaiv henv gau. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei sin mau jienv njiec, mbuo nyei lingh wuonh nyei buoz cau maiv faaux, mbuo nyei lingh wuonh nyei cing-mborqc yaac maiv maaih qaqv souv maiv wuonv. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei waac an jienv naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc bun mbuo nyei buoz henv, heuc mbuo oix zuqc bun mbuo nyei cing-mborqc haih souv duqv wuonv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se jienv haic nyei dorngx, mbuo cingx daaih oix zuqc jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo laanh orn laanh tengx mbuo nyei buoz haih henv cau jiez daaih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yaac oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo nyei cing-mborqc haih henv jiez daaih, mbuo haih souv wuonv juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Corc maiv daan naaiv hnangv, Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo oix zuqc mbuox daamv faix daamv mapv nyei mienh. Oix zuqc henv, maiv dungx gamh nziex, oix zuqc daamv hlo nyei sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc daamv hlo nyei fu-sux Tin-Hungh. Daamv faix nyei jauv yaac maaih camv nyungc nyei. Maaih deix se weic sienx Yesu nyei gorn-ndoqv mienh zoux haeqv mbuo, mbuo ziouc daamv faix daaih, mbuo ziouc tuix bouc yaac maaih. Maaih deix se mbuo daamv faix daaih, mbuo maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong nyei, mv baac jiu-baang doic heuc mbuo fai mbuo nyei fin-saeng heuc mbuo zoux haaix nyungc gong nor, mbuo ziouc kungx gamh nziex maiv haih zoux, mbuo ziouc gamh nziex maiv laengz. Dongh naaiv deix aqv, Ging-Sou kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo daamv faix nyei mienh yietc zungv haih henv jiez daaih. Maiv gunv buangh haaix nyungc sic yaac baac, maiv gunv longx fai ciouv, maiv gunv njien-youh fai ndortv naanc yaac baac, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu. Aengx taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo yaac maiv dungx gamh nziex. Mbuo sueih binc Tin-Hungh longc mbuo. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo ziouc horpc zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei zoux aqv. Mbuo yaac mbuox ziangx ninh mbuo, se gorngv dongh haaix nyungc mv haih, buatc mbuo zoux mv zuqc, tov ninh mbuo njaaux jienv mbuo mingh, zorc jienv mbuo mingh. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh hnangv naaiv longc mbuo nor, mbuo gunv zoux mbuo nyei daamv ziouc gunv hlo. Mbuo gunv zoux mbuo yaac gunv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo jaa zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh ziouc tengx mbuo jaa haih maaih daamv hlo nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo jaa maaih daamv hlo nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh nor, Tin-Hungh aengx bun cong-mengh mbuo camv jienv faaux. Mbuo nyei sienx fim ziouc jaa hlo jaa henv jienv mingh, aengx bun Tin-Hungh gauh duqv njang-laangc camv jienv mingh. Weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zoux ziex nyungc kouv naanc nyei jauv, maaih hnoi Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo jaauv win. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jaa jorm hnyouv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mbuo zoux weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong maiv maaih yietc nyungc haih ndortv buonv. Naaiv se dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac. Taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix daaih njoux mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc liuz zuqc baamh gen nyauv mbuo, hoic mbuo kouv. Mv baac dongh ih zanc mbuo yiem jienv baamh gen maaih ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo, maaih ziex nyungc mienh daaih hoic mbuo, mbuo kouv, mbuo ndortv naanc, mv baac taux Tin-Hungh tengx mbuo jaauv win nyei ziangh hoc nor, mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo yietc liuz zuqc siouc kouv aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo gox jienv mingh, maaih ziex nyungc baengc daaih hoic mbuo, nyauv mbuo. Mbuo gunv gox jienv mingh, mbuo nyei m'zing gunv mbuov jienv mingh, mbuo yaac lorz mv duqv ndie zorc. Maaih deix se lunx nyei, m'zing daaih maengh, m'zing daaih waaic, maiv ndie zorc mv longx, za'naaic mangc maiv buatc aqv. Mv baac Ging-Sou laengz jienv waac bun mbuo gorngv, taux wuov zanc dongh mbuo m'zing mbuov m'zing maengh nyei mienh yietc zungv oix duqv longx nzengc. Mbuo yaac maaih deix gox daaih m'normh ndung, maaih deix yaac lunx nyei laaix m'normh mun daaih m'normh ndung. Mbuo nyei m'normh ndung mbuo yaac mv haih muangx haiz mienh gorngv waac, mv haih caux mienh jiu tong benx, za'gengh kouv gau mv fungc aqv. Mv baac Ging-Sou yaac laengz jienv gorngv taux wuov norm ziangh hoc m'normh ndung nyei mienh yaac oix duqv longx nzengc. Mbuo maaih deix gox jienv mingh butv baengc daaih buoz-zaux mbai yaac maaih. Maaih deix lunx nyei butv baengc daaih buoz-zaux mbai yaac maaih. Maaih deix cuotv seix daaih hnangv daaih yiem toi buoz-zaux mbai maaih yaac maaih nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo taux wuov zanc deix yietc zungv duqv longx nzengc aqv. Dongh maiv haih gorngv waac nyei mienh, ninh mbuo nyei mbietc yaac longx daaih yaac haih baaux nzung. Deic-bung-huaang, deic-bung-haanz nyei dorngx yaac maaih wuom baeqv cuotv, deic-bung-nqaai yaac maaih wuom liouc njiec aqv. Sai-ziouc nqaai nyei dorngx oix cuotv wuom-domh, nqaai haic jorm haic nyei ndau oix cuotv wuom-zingv. Hieh juv bueix nyei dorngx pou-tong yaac maiv maaih miev camv nyei dorngx, maiv maaih ndiangx camv nyei dorngx, ninh mbuo bueix wuov ndau njang kuotv nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou gorngv taux naaiv deix ziangh hoc miev yaac oix yiem naaic cuotv aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix mbenc diuh jauv daaih bun ninh nyei mienh yangh za'gengh longx haic. Waaic nyei mienh, orqv nyei mienh yaac maiv haih duqv yangh wuov diuh jauv. Laih hlopv nyei mienh, maaih uix nyei mienh yaac maiv haih duqv yangh wuov diuh jauv. Wuov diuh jauv se Tin-Hungh mbenc daaih cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh mbenc daaih bun muangx ninh nyei waac, sienx kaux ninh wuov deix mienh yangh hnangv. Wuov diuh jauv Tin-Hungh mbenc daaih za'gengh longx haic, kuh yangh haic. Maiv gunv hngongx nyei mienh mv baac maiv haih dorngc jauv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh mbenc daaih longx nyei bun sienx ninh nyei mienh yangh naaic mingh duqv taux njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Corc maiv daan naaic hnangv, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix dorh jienv mbuo, oix goux jienv mbuo yangh naaic diuh jauv. Ging-Sou yaac gorngv jienv yiem wuov yaac maiv maaih nda'maauh, maiv maaih sienh daaih haih zoux haeqv mbuo, maiv maaih naang daaih nyorqv mbuo, maiv maaih dongh wuov daanx mbuo mun nyei gaeng daaih hoic mbuo, maiv maaih jiepv daaih maeqv mbuo, maiv maaih yietc nyungc dongh wuov ciouv nyei saeng-kuv daaih hoic mbuo aqv. Ging-Sou ganh gorngv jienv dongh Tin-Hungh mbenc daaih naaic diuh jauv. Yangh naaic diuh jauv gu'nyuoz nyei mienh se dongh Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx kaux Tin-Hungh, dongh Ziouv Yesu zuoqc nzuonx daaih wuov deix. Yangh naaic diuh jauv orqv nyei mienh, waaic nyei mienh maiv haih mangc maiv buatc ninh mbuo. Orqv nyei saeng-kuv, ciouv nyei hieh zoih yaac maiv haih buatc ninh mbuo. Se kungx-kungx dongh Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh Ziouv Yesu zuoqc nzuonx daaih wuov deix yietc zungv bangc Tin-Hungh wuov deix duqv yangh naaic diuh jauv hnangv. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu zuoqc daaih nyei mienh oix nzuonx se dongh mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo za'gengh maaih njien-youh haic. Ninh mbuo maaih njien-youh wuov se dongh mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu wuov deix aqv. Da'faanh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu, taux wuov zanc mbuo duqv caux jienv yangh za'gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv. Ih zanc mbuo yaac kaux wuonv Tin-Hungh, mv baac mbuo corc yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo yaac maaih baengh orn yiem Tin-Hungh. Mv baac ziex nzunc mbuo yaac buangh naaiv baamh gen nyei jauv nyauv mbuo, hoic mbuo, mbuo yaac nzauh nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac tauv domh qiex. Mv baac Ging-Sou gorngv taux wuov zanc wuov mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc, mbuo liemh domh qiex zungv maiv zuqc tauv aqv, weic zuqc mv maaih haaix nyungc daaih guaax mbuo nyei hnyouv aqv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih muangx dangh naaiv diuh nzung. Naaiv diuh nzung yaac gorngv taux mbuo zipv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc bun siang-ziangh maengc mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo duqv njien-youh. Yesu nyei mienh oix duqv haiz hnyouv daaih, yaac jienv Ziouv Yesu lungh ndiev maanc mienh oix zuqc sienx Yesu. Mienh muoz-doic aac, nzutv zunv nyei waac se dongh naaiv. Naaiv deix Ging-Sou mbuo sienx gorngv ninh haih nuqv taux i nyungc jauv mbuox mbuo. Maaih nyungc se mbuo sienx gorngv hnangv Ging-Sou nuqv mbuox mbuo yiem Laauc Yaangh 20 zaang da'6 yiemc wuov nor. Wuov yiemc Ging-Sou gorngv, da'nyeic nzunc daic nyei jauv gunv maiv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo yaac duqv zoux Tin-Hungh caux Giduc nyei sai mienh, yaac duqv caux Giduc gunv 1000 hnyangx. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv se gorngv I^saa^yaa 35 zaang naaiv ninh maiv zeiz gorngv waac-beiv mv baac gorngv zaqc nyei nor, ndau-nqaai ndau-haanz oix cuotv wuom, sai-ziou oix benx wuom-domh, deic-bung-huaang oix cuotv miev, oix cuotv ndiangx, oix cuotv biangh. Dongh mbuo butv baengc, m'zing maengh, m'zing mbuov, m'normh ndung, maiv haih gorngv waac, buoz-zaux mbai nyei mienh yietc zungv duqv longx nzengc daaih. Mbuo yaac haih duqv yangh longx haic nyei jauv, dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun sienx ninh nyei mienh wuov diuh jauv. Yiem wuov yaac maiv maaih nda'maauh daaih hoic mbuo, maiv maaih orqv nyei mienh daaih hoic mbuo, maiv maaih janx-zaqc daaih luv mbuo, maiv maaih baengc nyei jauv daaih hoic mbuo, maiv maaih hieh saeng-kuv daaih hoic mbuo wuov. Mbuo sienx gorngv dorh jang Ging-Sou yiem Laauc Yaangh gorngv naaic deix 1000 hnyangx aqv. Mbuo yaac maiv za'gengh hiuv duqv dingc nzengc, mv baac se gorngv Ging-Sou za'gengh gorngv zaqc nyei nor, dongh Ziouv Yesu daaih gunv naaiv baamh gen 1000 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, nyungc-nyungc waaic nyei jauv ziouc oix tiuv benx longx, nyungc-nyungc nqaai maiv lamh longc nyei jauv ziouc oix nyiemz daaih. Dongh ngorc hnaangx nyei jauv yaac maiv maaih aqv, weic zuqc lungh ndiev tiuv benx longx nyei jauv daaih. Zuangx haaix nyungc ga'naaiv zuangx yaac longx, mbuo oix nyanc haaix nyungc mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo ziouc hungh hec gau duqv nyanc aqv. Dongh ih zanc hoic mbuo nyei baengc yaac hoic maiv zuqc mbuo aqv, weic zuqc Ziouv Yesu nyei lingc goux jienv mbuo mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh, tengx mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yietv duqv sienx liuz, mbuo maiv dungx tuix bouc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu, sienx taux daauh taux mueiz. Nqa'haav mbuo ziouc yietc zungv haih duqv zipv duqv nzipc naaiv deix njien-youh orn-lorqc haic nyei jauv aqv. Mv baac aengx maaih da'nyeic nyungc se dongh naaiv, se gorngv I^saa^yaa 35 zaang naaiv ninh mv zeiz gorngv zaqc, ninh gorngv waac-meiv nor, mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx fih hnangv nyei. Mbuo yaac daaih hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo buangh ziex nyungc kouv, mbuo buangh ziex nyungc aqc, dongh mbuo baamh mienh maiv maaih dorngx haih zorc duqv nyei jauv, dongh mbuo baamh mienh maiv maaih za'eix zorc nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu nor, maaih hnoi mbuo yaac haih duqv zipv naaiv deix njien-youh orn-lorqc nyei dorngx yiem tin-dorngh fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv maiv gunv dongh naaiv deix njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, maiv gunv yiem tin-dorngh fai yiem naaiv baamh gen dongh Ziouv Yesu gunv 1000 hnyangx nyei ziangh hoc wuov, yiem haaix norm dorngx yaac mv benx haaix nyungc. Gauh jienv jiex mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc se, mbuo oix zuqc lomh nzoih sienx longx Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, hnoi-hnoi sienx wuonv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi bangc Singx Lingh tengx mbuo maaih qaqv zoux Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong. Mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc maiv dungx la'kuqv, hnoi-hnoi oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou, hnoi-hnoi mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong, ziouc tengx mbuo haaix zanc yaac haih duqv nitv jienv Tin-Hungh, tengx mbuo haaix zanc yaac duqv Tin-Hungh nyei qaqv orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih sienx wuonv ninh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv se tengx mbuo nyei buoz mau nyei ziangh hoc haih cau duqv jiez daaih. Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv se tengx mbuo nyei cing-mborqc mau nyei ziangh hoc haih souv duqv wuonv jiez daaih. Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv se tengx mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing haih nqoi daaih. Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv se tengx mbuo nyei lingh wuonh m'zing maengh mingh wuov deix aengx haih duqv njang daaih. Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv tengx mbuo haih souv wuonv, sienx wuonv Tin-Hungh, liuz mbuo ziouc mbenc jienv nqa'haav mbuo cingx daaih haih duqv yangh wuov diuh cing-nzengc nyei jauv. Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv tengx mbuo daamv faix nyei mienh haih daamv hlo daaih souv wuonv nyei weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Ging-Sou nyei waac caux daux gaux nyei qaqv yaac tengx mbuo ndorm muonz haih jorm hnyouv njiec qaqv zoux jienv Ziouv Yesu nyei gong mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux jienv Ziouv Yesu nyei gong mingh nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo, maaih ziex nyungc daaih dangv mbuo, maaih ziex nyungc daaih laanh mbuo. Mv baac mbuo yaac jangx jienv Ging-Sou laengz bun mbuo nyei waac gorngv, taux wuov hnoi mbuo ziouc oix duqv njien-youh orn-lorqc. Mbuo oix duqv yiem kuh yiem haic nyei dorngx, maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo, maiv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo. Mv baac dongh mbuo nyei hnyouv hnamv jienv, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo sienx dingc dongh Ziouv Yesu laengz bun mbuo duqv njien-youh nyei wuov norm dorngx, mbuo oix mingh taux taux. Mv baac se gorngv mbuo oix mingh duqv taux mbuo za'gengh buangh ziex nyungc kouv nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc sienx Ziouv Yesu taux daauh, sienx Tin-Hungh taux mueiz. Maiv gunv buangh longx, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv gan jienv mingh. Mv fai maaih deix mbuo buangh ciouv, buangh aqc, buangh kouv nyei jauv, mbuo yaac diev jienv kaux jienv Tin-Hungh, bangc jienv Ziouv Yesu ken jienv mbuo mingh. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei jauv, mbuo ziouc haih diev jienv mingh duqv taux aqv. Ih zanc mbuo yiem seix zaangc buangh nyei kouv naanc, maiv maaih haaix norm dorngx haih beiv duqv taux nqa'haav hingv mbuo oix duqv nyei njien-youh orn-lorqc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh oc. Mbuo lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo yiem naaiv baamh gen se douc baav hnangv, mv baac nqa'haav mbuo oix duqv yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv deix Ging-Sou, mbuo ziouc haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv mingh duqv taux dorngx aqv. Baengh orn nyei yiem, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Dieh nzunc ganh aengx buangh jiex.